Бусалба вежарий, весет ду шуьга, уггаре хьалха сайн дегӀе а, АллахӀ Делах кхерарца. АллахӀ Делах кхерар, везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Делах кхерар, иза дуьнен чохь а, кхана долчу къематдийнахь вай кӀелхьардовлийла ду иза. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерах хила болчаьргара дина цхьа а хӀума къобалдийр долуш дац. Цо мел чӀогӀа къахьегча а, цо мел чӀогӀа Ӏибадат дича а, шех кхоьруш цо и деш дацахь, ша везаш, шех тешаш цо и деш дацахь, хӀумма а вайгара къобалдийр долуш дац. Цундела, бусалба вежарий, вай ялсамане чу даха, вайгара дина хила долуш, вай кхаа дина хила долуш Ӏибадат вай къобал хилийта, вай Делах кхоьруш хила дезаш ду, АллахӀ Дела везаш хила дезаш ду вай. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما يتقبل الله من المتقين», баккъала а, ша шех кхоьруш хила болчаьргара къобалдийр ду, кхин цхьаьнгара къобалдийр дац ша боху. «والمتقون من عذاب الله هم الناجون». Дуьнен чохь Делах кхоьруш хила болуш болу нах, уьш бу кхана долчу къематдийнахь жоьжахатин кӀелхьарбевр берш. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин чу хӀора жоьжахате гойтур йолуш, ялсаманин чу гӀон волчунний АллахӀ Дала жоьжахате гойтур йолуш ю, хӀунда ю? Ша тенах кӀелхьарваьккхина цунна хаийтархьама. Ша тенах кӀелхьарваьккхина хаийтархьама, ша ялсаманин чу волуш моццул доккхачу диканехь ву хаийтархьама, ялсаманин чу гӀур волчунна тӀехь и жоьжахате Дала гойтур йолуш ю-кх. Цу хьокъехь берриге а жоьжахатега а вигна, царна гойтур ю иза. «ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا». Цул тӀаьхьа дуьнен чохь шех кхоьруш хила болуш болу нах, уьш а, меллаша а, тӀаккха жоьжахатин царна гайта а гайтина, шаьш тенах кӀелхьарбаьхна а хаийтина, уьш юханехьа ялсаманин чу буьгур бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма дуьнен чохь зуламаш деш хила болуш болу нах, дуьнен чохь Ӏеса елла хила болуш болу нах, уьш ялсаманин чу уьш дӀабуьгучу хенахь, гонашка а йоьгна, гонаш охьа а эгна белхаш хир бу уьш, маьхьарий хьоькхуш хир бу уьш, жоьжахатин чохь уьш чохь буьсур бу аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولجنة الله هم الوارثون». Дуьнен чохь Делах кхоьруш хила болуш болу нах, уьш бу шуна, оцу ялсаманин ирс оьцун дерш уьш бу шуна. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «تلك الجنة نورث من عبادنا من كان تقيا». И ша кхоьллина хила йолуш йолу, и ниӀмате хила йолуш йолу, и ялсамане а цуьнга ирс оьцуьйтур ма ду ша, дуьнен чохь шех кхоьруш хила болчаьрга. Дуьнен чохь шех кхоьруш, ша реза вахара, шена хьалха хьестабелла хила болуш болу шен лайш, цаьрга ирс оьцуьйтур ду ша оцу ялсаманин. Уьш бохуьйтур бу ша оцу ялсаманин чу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу вайн билгал долу, оцу ялсаманин чу гӀун берш, дуьнен чохь шайн дахарехь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Делан ахькамаш лардан гӀерташ, АллахӀ Делан динах тасабелла хила болуш болу нах уьш хилар. Оцарна кхоьллина ю сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин гӀолехь дойла вай. «الكمال في البشر محال». Цхьа а къа ца долуш, цхьа а массо а агӀор, массо а гӀиллакх, гӀуллакхаца стаг вуьззина хилар иза адамигахь хин доцург ду иза. ХӀунда аьлча цхьа ледарло йоцуш цхьа а воцург дела. Къадар Ӏалашбинарш уьш а, сийлахь волчу АллахӀ Дала пайхамарш, элчанаш Ӏалашбина уьш, АллахӀ Делера шаьш дӀакхайкхош долуш долу хӀумангахь а, АллахӀ Дала галбовлар, гӀалатбовлар Ӏалашбина бу уьш а. «واتباع الهوى ضلال مبين», тӀаккха лай шен дегӀан лаамашна тӀаьхьавазар, иза тилар ду. Билггал тилар ду иза. «وربنا الرحمن أعلم بخلقه», АллахӀ Дала кхоьллина ду вай догӀмаш, цундела ша кхоьллина хила долуш долу догӀмаш, оцу АллахӀ Далла дика довзаре терра, оцу АллахӀ Далла хиира, вай догӀмаш гӀийла дуй а, вай собарш кӀезиг дуй а, вай гӀийла хир ду, вайгара ледарлош ер юй хууш хила волуш волча, АллахӀ Дала вай дукха деза дела шена, шен халкъ хиларех терра, ша къинхетаме волу дела АллахӀ Дала цхьа некъ хьайина ма-кх вайна, бусалба вежарий. Иза хӀун ду те? Тоба дарий, АллахӀ Деле гечдан дегӀар некъ АллахӀ Дала цӀа а ца вара дӀачӀагӀъяц вайгара иза. «ودعاهم إلى ساحة جود وكرم», шен къинхетам, шен комаьршалле кхайкхина сийлахь волчу АллахӀ Дала. «والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه». АллахӀ Дала боху, ша шу ялсаманин кхойкху. Дуьйла шен ялсаманин, жима къа а хьегий, шен ялсаманин дуьйла, шен гечдаре дуьйла боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта хьадиса къудси долуш долу хьадисангахь аьлла-кх: «يا عبادي», шен лайш. «يا عبادي», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, вай кхойкхуш ву-кх. «إنكم تخطئون بالليل والنهار». Денахь а, буса а, денахь а, буса а къинош летош ма ду шу. «وأنا أغفر الذنوب جميعا». Ас буса летина хила долуш долу къинош, ас денахь летина хила долуш долу къинош гечдеш Ӏаш ма ву ша. «فاستغفروني أغفر لكم». Шуьга гечдан дехий, тӀедерра шена, тобанаш де шена, ша гечдийр ду шуьга, ша тоба къобалдийр ду шуьга, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. ومن ذا الذي يتألى على الله أن لا يغفر ذنوب عباده. АллахӀ Дала гечдийр дац цунна ала йиш йолуш дац вай, АллахӀ Дела ву гечдеш верг. Цундела Делан цӀарах къамел дан йиш йолуш схьа а вац шуна, цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ومن يغفر الذنوب إلا الله. Мила ву къинош гечдеш ша воцург боху? Къинош гечдеш верг АллахӀ Дела ву. Хьанехана гечдийр дац, хьанех билггал жоьжахатен гӀур ву ала йиш йолуш дац вай, цуьнан къинош мел даккхий далахь, хӀунда аьлча цо дохко а ваьлла, тоба а дина АллахӀ Деле тӀевирзинчу хенахь, АллахӀ Дала цуьнга гечдийр долуш долу дела. Бакъдолуш, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делан дикаллех цо вайна бина хила болуш болу боккха, баккхий къинхетамашех ду шуна, бусалба вежарий. Оцу АллахӀ Дала вайгара мел яккхий ледарлонаш йийларх, шега гечдеш шена тӀеверза аьлла хила долуш долу и некъ вайна хьан ца чӀагӀъян, и некъ йиллина хилар. Цул тӀаьхьа, цул доккха дуй те кхин цхьа ниӀмат ду-кх АллахӀ Дала вайл хьалха хила долуш долу къаьмнаш шена Ӏеса ма-хиллинехь хӀаллакдеш хилла, амма хӀара уммат АллахӀ Дала дохко дала хан елла-кх царна. Дохко вер вац те, нислур вац те, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен Ӏазап тӀе ца доссош, и мел боьха хӀума деш валахь а, и мел галдаьлла хӀума деш валахь а, хӀетте а АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетам, хӀокху умматех бина хила болуш болу къинхетам, иза бу-кх АллахӀ Дала вайн тоба дан юха хан ялар, вай сихонца Ӏазапах ца лецар. فالذنوب مغفورة ولو كان مثل زبد البحر, вай чопанал вай къинош далахь а, вай АллахӀ Деле тӀедирзинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала гечдийр долуш ду вайна. Цундела цхьаммо а, цхьаммо а АллахӀ Делан къинхетамах дог дила мегар дац. ومن عظمت ذنوبه وكثرت آثاره فليعلم. Милла валахь а шен даккхий къинош долуш, дуккха къинош летийна, дуккха ша Дела реза воцурш летийна, юхавала меттиг буй те шена, АллахӀ Далла тӀеверза юьхь юй те шен бохуш верг, милла валахь а, цуьнан дӀахаийла, цо дина хила долуш долу къинош шелла а, дуккха, дуккха АллахӀ Делан къинхетам кхин боккха хилар, и дӀахаийла цуьнан. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «لو لم تذنبوا», шуьгара цхьа а ледарло ца ялахьара, шуьгара цхьа а къа долуш дацахьара, «لذهب الله بكم», АллахӀ Дала шу хьадохур ма дара. Шу дӀа а даьхна, «ولجاء بقوم يذنبون», шуна меттана шайгара ледарлонаш юьйлуш хила болуш кхин халкъ кхуллур ма дара АллахӀ Дала. «ثم يستغفرون الله», тӀаккха эцу лайнаша эцу АллахӀ Деле гечдар деха, «فيغفر لهم», цо царна гечдо, хӀунда аьлча АллахӀ Дела гечдеш верг волу дела. АллахӀ Делан куц ду иза. АллахӀ Делан цӀе ю гечдар. Тоба къобалдар АллахӀ Делан цӀе ю иза, ат-Тавваб ву иза, ал-ГӀафур, гечдеш верг ву иза. Цундела эцу хьадисанга вайна хӀун билгалдолу, бусалба вежарий? Шегара ледарло ца йолуш, шегара къа ца долуш схьа а вац, амма вай декхар хӀун ду? Шегара ледарло ма яьллинехь а, эцу къа тӀехь сецна а ца Ӏаш, эцу къа тӀехь кхин дӀа а ца воьдуш, сихонца АллахӀ Деле верзар, АллахӀ Далла хьалха сужуде охьавожар, АллахӀ Деле гечдар дехар, АллахӀ Деле тобанаш дар, иза вай декхар ду шуна, бусалба вежарий. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». ХӀай муъминунаш, массо а къадарх тоба а деш, шена тӀе дерзалаш, тӀаккха шу декъала хир ду шуна, тӀаккха шу ирсе хир ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فطوبى لمن عرف أن له ربا رحيما». Ирс долуш стаг ву-кх доггах тешаш хила волуш волниг, шен а, ша кхоьллина хила волуш АллахӀ Делан къинхетаме хиларх, оцунах тешаш. «يقبل توبة النادمين», дохко бевлла хила болуш болчеран тоба къобалдеш шен Дела хиларх тешаш верг, ирс долуш стаг ву иза. Цундела, бусалба вежарий, «إذا كثر الاستغفار في الأمة», бусалба нахегара Деле гечдар дехар, тобанаш дар дукха даьлча, АллахӀ Дала цхьаболу баланаш дӀаойбу бусалба нахе. Цхьадолу зенаш дӀаойбу цо. Цхьацца бархӀ, цхьацца гаттонаш дӀайоху цо вайн тӀера. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم», Мухьаммад, хьо эцу нахана юккъехь а волуш, ша царна Ӏазап лур долуш вац хьуна. «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون», ша вац хьуна, и лайш шегара гечдар доьхуш мел бу, царна Ӏазап лур долуш вац хьуна ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела вай гечдар дехарца, вай даимана АллахӀ Деле гечдар доьхуш, вайгара ледарлонаш йовлахь, хӀетте а АллахӀ Деле вай гечдар доьхуш, вай юха тӀедоьрзуш АллахӀ Деле тобанаш деш мел ду, АллахӀ Дала цхьаболу баланаш дӀаойбур бу шуна вайн тӀера, цхьайолу халонаш дӀайохур ю шуна тӀера вайн тӀера, бусалба вежарий. «وبالاستغفار تتنزل الرحمات». Ахь АллахӀ Деле даимана гечдар доьхуш хиларца, АллахӀ Делан къинхетам бу хьуна хьуна тӀебогӀуш берг. «لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون», сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шегара гечдар дехделира цара. Цара шегара гечдар дехнехьара, ша царна къинхетам бийр ма бара, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. الاستغفار جالب للخصب والبركة وكثرة النسل. АллахӀ Деле ахь дешдар дегӀарца бошбан пайданашах ду хьуна йочалла, догӀанаш догӀуш, дӀадийна хила долуш долу ялта хьаладолуш, сом хьалаболуш, хаза кхуьуш, иштта йочане хилар а, ахь лелош хила долуш долчуьнгахь хьуна беркат хилар а, иштта хьан тӀаьхье ирсе хилар а, хьан доьзалш ийман чохь ирсе болуш хилар а, хьуна доьзалш балар а, и ша дерриге а, ахь АллахӀ Деле гечдар доьхуш хилар, хьо АллахӀ Далла хьалха хьесталуш хилар доьхна ду хьуна. Хьо Деле гечдар доьхуш мел ву, и пайданаш хьуна, и беркаташ хьуна хир долуш ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна Нухь шен къоме аьлла хила долуш долу. Нухь-пайхамарс аьлла, Ӏалайхиссалам: «Факъулту», ша элира шен къоме: «Истагъфиру раббакум», шайн Деле гечдар дехайша, шайн Далла хьалха хьасталойша, аса АллахӀ Делан дин тӀедерзайша, тобанаш де, Деле гечдар дехайша, «иннаху кана гӀаффара», я АллахӀ Дела гечдеш ма ву иза, къинхетам беш ма ву иза, «юрсилис-самаа Ӏалайкум мидраран», нагахь санна аша АллахӀ Деле доггах гечдар дехахь, аса АллахӀ Дала стигала тӀеялхор ю шуна, догӀанаш дахкийтарца, стигалара беркаташ охьадогӀур ду шуна. «Ва юмдидкум би амвалин ва банин», аса АллахӀ Дала даьхнаш лур ду шуна, даьхнашкахь аьттонгахь сов догӀур ду шу, доьзалш лур бу шуна. «Ва яжӀал лакум жаннатин ва яжӀал лакум анхӀаран», хиш хуьлуьйтур ду шуна лаьтта букъ тӀехь, татолаш хуьлуьйтур ду шуна, стигаларий, лаьттарий беркаташ тӀедуссур ду шуна. Нагахь санна аша АллахӀ Деле гечдар дехахь, дехайша аса АллахӀ Деле гечдар бохуш, Нухь шен къоме бина хила болуш болу кхайкхам бу Къуръан чохь сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хьахийна. ХӀунда хьахдина? Нухь-пайхамар мелла хьалха хила воллушехь, Къуръан чохь вайга доссийна долуш Къуръане и хӀунда хьахийна аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга, шегара гечдар дехалаш, ша гечдеш ву шуна, ша къинхетам беш ву шуна. Нагахь санна шена хьалха шу хьесталуш далахь, шегара шу гечдар доьхуш далахь, шуьгара ледарлонаш йийлахь а, хӀетте а тоба а дина, нагахь санна шена тӀедоьрзуш шу далахь а, стигаларий а, лаьттарий а беркаташ ша тӀедерзор ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу аятангахь. «Ва фил истигъфари ал-фаражу мин кулли хӀаммин», цхьацца сингаттам хуьлу, бала хуьлу дуьнен чохь, халонаш тӀеӀиттало, АллахӀ Деле ахь гечдар дехарца и халонаш, и баланаш, и хьо гатвалар АллахӀ Дала хьуна тӀера дӀакъевлур долуш ду хьуна. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман лазимал истигъфар», даиманна АллахӀ Деле гечдар доьхуш верг мила валахь, «жаӀалаллаху лаху мин кулли хӀаммин фаражан», массо а цхьа сингаттамах а, баланах а АллахӀ Дала кӀелхьарвоккхур ма ву иза. «Ва мин кулли дийкъин махражан», мел чӀогӀа и гатвелла валахь, вала метта боцуш и висина валахь, хӀетте АллахӀ Дала кӀелхьарвоккхур ма ву иза. «Ва разакъаху мин хьайсу ла яхьтасиб», цуьнан ца моьттучу меттера, цуьнан ца моьттучу куьцара АллахӀ Дала рицкъ ма ду цунна боху. АллахӀ Деле гечдар доьхуш хила волуш волу. Тахана хеттарш ду, АллахӀ Дала шен аьтто бац шен, цхьа а хӀума дӀа ца доьду шен, цхьа а долийна чекх ца долу шен. И хӀун ду те, суна хӀуманаш лелийна те, суна жинаш ду те, хӀун яздинарг ду те, олий, дӀадуьллу. Хьо нисло АллахӀ Дала дуьнен чохь. Стигаларий а, лаьттарий беркаташ тӀедиссор ду хьуна. Ахь АллахӀ Деле гечдар дехахь, АллахӀ Делан дин тӀеверзахь, АллахӀ Далла сужуде гӀой хьо велхахь, хьайгара дийна хила долуш долу къинош, валлахӀи, АллахӀ Дала рицкъ лур ма ду хьуна, иза Къуръан аяташкахь ма аллара, хӀокху хьадисашкахь ма аллара, ийман чохь доьзалш лур ма бу хьуна, хьан даьхненгахь беркат дийр ма ду хьуна, Дала даьхни лур ма ду хьуна. Цундела и ша дерриге а карахь долуш верг АллахӀ Дела вай, вай ша дерриге а мел вайн деза-дезарг делча а, хӀокху лаьтта букъ тӀехь мел долуш долчу адамо шена дезачуьнца дехча а, оцу АллахӀ Дела хӀумма эшар долуш дац-кх, хӀорда чу Ӏоьттина хила болуш болу мархо хӀун хьалайоккхур яра оцу хӀорда чуьра. Оццул а АллахӀ Далла цхьа а эшам ма бац, вай мел дукха дехар АллахӀ Дела дала йиш йолуш, комаьрша ву и сийлахь волу АллахӀ Дела. Бехк хьенан бу, бусалба вежарий? Вайна вай хӀун дан деза ца хаар вай бехк бу-кх. Хьайн нагахь санна гатвелла, хьайн цхьамма дӀа ца нислахь, хьан цхьа аьтто ца хуьлуш валахь, АллахӀ Деле верзахь. АллахӀ Деле верзахь, и ша дерриге карахь дерриге, массо а долахь долуш верг АллахӀ Дела ву хьуна. Цхьанна тӀехь ваьлла ма лелахь, цхьанне хаза къамелаш ма дехьа, АллахӀ Далла хьастадалой. Оцу АллахӀ Далла хьалха де и хаза къамелаш. ВаллахӀи, АллахӀ Дала хьан дуьнен чохь мел долуш долу беркаташ тӀедалор ма ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Къул», хӀай Мухьаммад, ахь дӀаала шен лайшка. ДӀаала шен лайшка: «Я Ӏибадияллазина асрафу Ӏала анфусихим». Шен лайшка дӀаала, шайн догӀмаш дуккха къинош летар шайна зенаш дина хила болуш болчаьрга, дуккха къинош летина хила болуш болчаьрга дӀаала, хӀай Мухьаммад. Хьажа, хӀун боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «Ла такънату мин рахьматиллахӀи». Цаьрга дӀаала, шен къинхетамах дог ма дилла ала шен лайшка. Хьовсийша, ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. Шен къинхетамах дог ма дилла ала цаьрга. «ИнналлахӀа ягъфируз-зунуба жамиӀан». Ша дерриге къинош гечдеш ву ша, доггах шен тӀевирзина хила волуш волчун. «ИннахӀу хӀувал-гӀафурур-рахьим». Ша къинхетам беш верг ву ша, гечдеш верг ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерар. Тахана хӀара дийцар вай хӀунда дуьйцу аьлча, ши-кхо де хьалха хӀокху юьртара цхьа стага, ламаз деш воцуш, маларх кхеташ волуш, кхидолуш долчух кхеташ волуш, дуккха а Дела реза воцуш, шегахь баккъала а хӀуманаш долуш хилла волуш волу стага, цуьнца цхьаьна къамел тасаделла, цхьаьна нисвелла, оха шуна къамел дечу хенахь ламаз деш хилла а вацара хӀетталц. ТӀаккха шен вай ма-аллара, Дела реза воцу белхаш вовшах бетташ хилла волуш волу тхойшинна къамел тасаделча, цо соьга элира: «АллахӀ Дала шена гечдийр дац», аьлла. АллахӀ Дала гечдан хьакъ воцуш, АллахӀ Дала ламазаш дан хьакъ воцуш, цуьнга ши кхидӀа бан хьакъ воцуш бохуш, и стаг вилхинчу хенахь, ас цуьнга къамел дира: «ВаллахӀи, АллахӀ Дала хьуна гечдийр ма ду, нагахь санна хьо АллахӀ Далла тӀеверзахь. Кхоьллина цӀена хир ма ву хьо, ахь доггах тоба динчул тӀаьхьа цхьа а къа доцуш хир ма ву хьо, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тоба дина, шена тӀевирзина хилла волуш волу, шена тӀехь цхьа а къа доцуш санна цӀена ву аьлла хьуна», бохуш, оха шуна къамел деш, и велхара и стаг, велхара и стаг, тахана хьо рузбане веана ву иза. Тоба дина цо, массо а вонах цӀанвелла, тӀаккха шен тоба дина тӀевирзина иза. Иштта кхин дуккха а бу алара цо, цундела, Дала мукъалахь, цу хьокъехь къамел дийр ма ду аьлла, дара вай тахана хилла долуш долу хутба. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Дала геч ца деш къа да дац шуна, АллахӀ Делан дин тӀедерзалашна, АллахӀ Деле шайн къинош гечдар дехалашна, аса ши куьг хьала а айбина, АллахӀ Деле, и ши куьг хьала а айбина, лай деха волавеллачу хенахь, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и АллахӀ Дела эхь хеташ ма ву, и цуьнан цо доьхуш хилла долуш долниг, цуьнан ла ца луш, и ши куьг цуьнан даьсса эхь хеташ ма ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Цундела вай дехчахьана, вай тӀедирзичхьана, дуккха а арахь болчаьрга, ца хезаш болчаьрга боху вай: «ВаллахӀи, Деле деха, ламазаш дан сан юьхь яц боху къамел нийса дац шуна. Иблисо кхин тилларш дӀадугуш бу шуна. Цаьрга цӀеххьана балар дакъа хӀаллакьхир болуш бу. АллахӀ Деле деха, АллахӀ Деле тобанаш дан тӀедерза юьхь ю шуна вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен тӀедерзалашна, шаьш мел даккхий къинош динехь а, дохко а девлла тӀедерзалашна, шен къинхетамах дог ма диллалашна боху шуна вай». Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дела ма ву гечдеш вай, жимма хьастаделчахьана, бахьанаш елийчахьана, АллахӀ Дела гечдеш ву шуна, къинхетам беш ву шуна, тоба къобалдеш ву шуна, хийла галбевлла лелла хила болуш болу нах, хийла даккхий нахана зуламаш дина хила болуш болу нах, уьш нисбелла шуна, АллахӀ Дала царна гечдина шуна, уьш ялсамане чу бохуьйтина шуна. Цхьа стаг аьлла цхьа дийцар дуьйцур ду вай, цул тӀаьхьа чекхдоккхур ду вай. Цхьа стаг тӀевийчхьана, 100 стаг вийна хилла-кх цо, бусалба вежарий. Ахь летина хила долуш ду къинош мел доккха хӀума ду иза. 100 стаг, цхьа стаг тӀехилчхьана, 100 стаг вийна цо, 100 са дийна цо. Боккха боху бу иза. Цул тӀаьхьа дохко а ваьлла-кх, хьовсийша, оьццул гӀо лелла волуш, оьццул гӀомаш дийрина волуш, хӀетте а дохко а ваьлла, Дала гечдийр дарий те шена аьлла, нийса новкъа тӀе вала гӀоьртичи, шен хьаьнга хоттур дара те аьлчи, иштта цхьана стагана тӀе гӀо а, Далла Ӏибадат деш цхьа дика стаг ву цунна тӀе гӀо аьлчи, эцна тӀе вахана, эцу стагехь Ӏилма ца хилар бахьана долуш, иза бӀаьргӀаниг хилла-кх. ХӀунда аьлча цо ша цхьа стаг тӀевийчхьана, 100 стаг вийна, ша Дала шена гечдийр дуй аьлчи, вукхо шега Ӏилма ца хиларе терра, о, хьо ма боьха стаг ву хьо, аьлла, цунна цхьаъ аьлла, тӀаккха цо тоьхна вахьа аьлла, бӀаьргӀа иза хьалавиза, 100 стаг хьалавиза цо. Вайн элчан хьадис ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа баха, и 100 стаг, бӀаьргӀа и стаг вен вийна, 100 стаг вуьзна Ӏаш хилла волуш, юха Дала шена хӀун дича гечдийр дара те бохуш, сагатдеш, Деле гечдар деха, шен некъ безаш хилла волуш волниг, юха хаттар дичи, ша мича гӀур вара те, хьанна хоттур дара те аьлча, иштта цхьа Ӏелам стаг ву хьуна, цхьа дешна стаг ву хьуна, цунна тӀе а гӀой, цуьнга хаттахь аьлла-кх. Эцна тӀе ваханчу хенахь вукхо аьлла-кх, вайн гечдеш верг АллахӀ Дела ма ву, хьуна ахь Деле гечдар деха, АллахӀ Дала хьуна гечдийр ма ду аьлла, цо шегахь Ӏилма хиларе терра хаза жоп делла, тоба а дина, и стаг нисваьлчи, цо хӀо лаьтта тӀера дӀа а валий, хӀун аьлча махка дӀа а вай, эццахь хьайн Далла Ӏибадат деш, цигахь Ӏийр ву хьо, хӀо махкара дӀавала аьлла, эццахь шен царна гӀо лелла хила болуш болу наха дӀакъасталуш ву цо иза. Я и вевзаш, и вон стаг ву аьлла хила болуш болу нахана юкъера дӀа а къастийна, шена кхечахьа дӀавахийтархьама, эцу Ӏелам стага кхечахьа дӀахьажийна хилла иза. Тоба а дина, шен новкъа ваьлла дӀавоьдуш, эцу новкъахь кхалхар хилла-кх цунна. Эцу новкъахь велла иза. Эцу новкъа шега тоба, шен тоба а дина дӀа а вахана, эцу Ӏелам стага ма-аллара, кхечу латтехь шен валлалц Ӏибадат деш, цигахь Ӏийр ву ша аьлла, дӀавоьдуш эцу новкъа веллачу хенахь, жоьжахатен чу дуьгуш хила долуш долу синош, жоьжахатен чу дуьгуш хила долуш долу малайкаш хьадаьхкина, и синош ялсаманен чу дуьгуш хила долуш долу синош, дӀадуьгуш хила долуш долу малайкаш хьадаьхкина, церан къовсам хилла-кх. Ӏазапана хила долуш долу малайкаш аьлла, хӀара цкъа шен дахарехь дика дина стаг вац хӀара. Оха тоба динехь а, оха цхьа а дика дина стаг вац, 100 стаг вийна оха, хӀара шаьш жоьжахатен чу дӀавига веза аьлла. Вукхара аьлла, хӀан-хӀа, АллахӀ Деле тоба а дина, дохко а ваьлла, хьавогӀуш вара хӀара, хӀара дохко ваьлла стаг ву, хӀара шаьш дӀавига веза аьлла, эцу малайкаш къовсам хилла, АллахӀ Дала царна юкъахь кхел кхин малик дахийтина-кх. Эцу малико аьлла-кх тӀаккха, эцу кхел даккхийтина долуш малик дика ду аьлла. Цхьана агӀор хӀорш нийса ма дац, 100 стаг вийна. Цкъа а дина дахарехь дика дац, вукху агӀор вуьйш нийса ду, дохко а дина, дохко а ваьлла, тоба а дина, вовшах ма ву иза. ТӀаккха АллахӀ Дала царна юкъахь кхел дайтина уьш малико аьлла-кх. Нагахь санна ша араволуш, ша Ӏеса лелла хила болуш болу махкана уллехь валахь, хьазар хила долуш долу малайкаш дӀавуьгур ву хӀара. Нагахь санна ша тоба дина тӀевоьдуш хила болуш болу махкана уллехь валахь, тӀаккха къинхетаме хила долуш малайкаш дӀавуьгур ву аьлла, цул тӀаьхьа дуьстина цара юккъехь йолуш юкъаметтиг. Юьстинчу хенахь АллахӀ Дала хӀокхул цхьа ша, ша воьдуш хила болуш болу латтана улле вигна иза. Бусалба вежарий, АллахӀ Делан къинхетам боху. АллахӀ Дала гечдина цунна, ялсаманин чу вайта. Цундела тобанаш дар, АллахӀ Деле гечдар дехар, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала гечдойла вайга дина хила долуш долу къиношна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала мелла ийманехь совдохийла вай, أجارني وتعالى.